Croeso i'r adran gelf a dylunio. Dyma ni, staff yr adran, Mrs. Samantha DeMarco, Miss Angharad Evans, Miss April Voisey a Miss Elisa Howells. Mae'r adran wedi'i leoli ar y llawr isaf ym mlocwyddoniaeth, celf a thechnoleg. Cyn i ni ddechrau'n ysgol Maes y Gwendraeth, roedd ni'n poeni am faint yr ysgol a ffeindio'r ystafelloedd. Dyna ni ddim yn poeni am hyn ragor. Gadewch i ni ddangos i chi yr adran celf a dylunio. Dewch gyda ni. Dyma Tytri, yr ystafell gelf tecstilau. Dyma Tyfedwar, yr ystafell gelf ffotograffiau. Dyma ty 5, yr ystafell celf gain. A dyma ty 8, yr ardal ddylunio. Yn ystod cyfnod llwyddol 3, byddwch yn datblygu eich sgiliau creadigol sylfaenol. Byddwch yn arbrofi ag amrywiaeth eang o dechnegau 2D a 3D. Byddwch yn datblygu a dysgu sgiliau arlunio newydd, cwblhau tasgau graffeg, datblygu eich sgiliau ffotograffiaeth a golygu lluniau a llawer mwy. Mae gan yr adran arddangosfa ar wefan yr ysgol, lle rydym yn mwynhau dathlu gwaith disgyblion. Dyma barn disgyblion ar ei gwersi celf. Fi'n hoffi nad ydych fod yn creadigol a arbrofi gyda lluniau a datblygu sgiliau newydd. Rwy'n mwynhau gwersi celf yn fawr iawn oherwydd fi'n hoffi bod yn creadigol. Edrychwn ymlaen at eich croesawu i'r ysgol ym mis Medi.